Na musi kha ri ḓo amba nga muambasada uri muambasada ndi mini. Muambasada arali u tshi pfi muthu ndi muambasada wavho vhone kana ndi muambasada waṋu inwi, u vha muthu ane a khou ni represent ane a khou ita zwithu zwe inwi arali novha ni afho fhethu hune a khou ni represent hone na ḓovha ni tshi khou ita zwone. Ndi uri arali hu khou pfi muthu ndi muambasada waṋu inwi ni mbava hafho hune avha hone u vha a tshi khou tswa, u vha a tshi khou ita zwine inwi na ḓovha ni khou zwi ita. Arali ni ḽivi ya vhathu muambasada waṋu u ḓo vha a tshi khou via, u khou ita zwine na ḓovha ni khou zwi ita arali no vha ni afho fhethu hune a khou ni represent hone. Musi ri tshi khou amba nga shango ri tshi khou ri muthu ndi muambasada wa South Africa, u vha a tshi khou ita zwithu zwine a khou represent South Africa, a tshi khou ita zwithu zwine South Africa ḽi khou ḓa tshi ita zwone. Ndi zwithu zwine South Africa ḽa ḓovha ḽi haningei ḽa ḓa ḽi khou ita zwone. Sa tsumbo, South Africa ḽi avha ḽi khou ṱoḓa vhubindudzi, zwi amba uri u fanela u present South Africa nga nḓila ine ḽa sumbedza uri ḽi friendly kha vhubindudzi, wa kona u bindudzea South Africa, wa kona u investea South Africa, wa kona u vha na mabindu ane anga itiwa South Africa. Ḽi vha ḽi khou ṱoḓa South Africa ḽi vha ḽi khou ṱoḓa vhuendela mashango, tourism. Zwi amba uri muambasada wa South Africa kha shango ḽiṅwe na ḽiṅwe u fanela u vha a tshi khou present South Africa sa shango ḽine ḽi ḽavhuḓi kha vhuendela mashango, hezwiḽa zwine nga English vha tori ndi tourist destination. A tshi khou vha sumbedza vhuḓi ha shango na zwiko zwine vhathu zwa ḓo vha takadza musi vha kha heḽi shango, na u ḓiphina hoṱhe hune vha nga vhu wana. Ndi zwithu zwine ḽone ḽiṋe shango arali ḽa tshi kona u ṱuwa hafha nga milenzhe ḽa ḓovha ḽi khou ḓi sumbedzela uri ḽone ḽi hezwi. Zwi tou fana na musi ni tshi khou ambisa musidzana, ni vha ni khou mu vhudza sumbedza vhuḓi haṋu kana vhuḓi ha u pfana na inwi. Zwino arali no ruma muthu uri a ni ambisela musidzana, ni ṱoḓa a tshi ni ambela zwithu zwavhuḓi, a ni nga ṱoḓi uri no ruma muthu a swike a amba uri ni a nukha, ni ṱambi, ni a tswa, ni a lovha. Ni ṱoḓa u ambela zwithu zwavhuḓi. Musi muthu a tshi vho ita zwavhuḓi a tshi vho ambela uri ni a tswa, ni a lovha, u vha a sa ni represent zwavhuḓi, u vha a si tsha vha muambasada wavhuḓi. Muambasada wavhuḓi ndi ene a ni vhea nga nḓila yavhuḓi. Zwino hu khou pfhi musi riṋe ri tshi khou tshila hafha shangoni riṋe ri vha ambasada vha Mudzimu. Mudzimu uri vhea hafha sa vha ambasada, u fana musi South Africa ḽi tshi ruma muambasada ya Zimbabwe, muṅwe a ya America, muṅwe a ya Russia, muṅwe a ya China, muṅwe a India, muṅwe a ya Indonesia, muṅwe a ya mashangoni oṱhe hune vha tea u represent South Africa zwavhuḓi. South Africa ndi shango ḽavhuḓi ḽine ḽa kona u tea vhubindudzea khaḽo na zwithu zwoṱhe, na vhuendela mashango avhuḓi na nḓila dzoṱhe dzine vha nga ḽi anḓadza ngaḽo. Zwino riṋe musi ri afha shangoni ro ḓo u ḓisa lufuno lwa Mudzimu shangoni, ro ḓo u sumbedza, ro ḓo u represent Mudzimu, u ita zwithu zwine arali Mudzimu o vha hone hafha shangoni a ḓo vha a tshi khou ita zwone. Zwino Mudzimu zwine avha zwone ndi Mudzimu ndi lufuno, Mudzimu u vha a khou ḓisa lufuno hune ha vha na malwadze u vha a khou ḓisa u fhola, hune ha vha na nḓala Mudzimu u vha a khou ḓisa u fura, hune ha vha na phepho u vha a khou ḓisa u dudelwa, hune ha vha na tsiku u vha a khou ḓisa zwiambaro. Mudzimu u vha a khou ḓisa lufuno, u vha a sa khou ḓisa vengo. Zwino riṋe ro vhetshelwa hafha sa vha ambasada vha Mudzimu uri ro ḓo mu represent, u sumbedza uri hangei hune ha vha na Mudzimu ndi havhuḓi, hu a tshilea, ndi havhuḓi, hu na lufuno, hu na dakalo. Zwino riṋe musi ri fhano sa muambasada muṅwe na muṅwe ri vha ri khou expectiwa uri ri represent Mudzimu, ri ite zwithu zwine Mudzimu a vha ḓovha a khou zwi ita arali o vha a hone hafha. Zwino musi inwi ni tshi vho sema vhaṅwe ni vha ni tsha represent Mudzimu, ni vha ni tsha vha muambasada wavhuḓi. Musi ni tshi vho lowa ni vha ni tsha vha muambasada wavhuḓi. Musi ni tshi vho vhaisa vhaṅwe vhathu nga nḓila dzo fhambananaho, nga u via na nga corruption, ni vha ni sa represent Mudzimu nga nḓila yone. Ni fana muambasada ane musi a kha ḽiṅwe shango a vha a tshi vho vhudza vhathu uri heḽi shango, kha heḽi shango ri ho ḓala vhugevhenga, kha heḽi shango a hu bindulei, u vha a sa represent shango zwavhuḓi. Zwino riṋe ri vha ri khou lavhelelwa u ḓisa lufuno kha vhathu. Ni ḓisa lufuno musi ni tshi khou ni nese, ni ḓisa lufuno musi ni pholisa, ni ḓisa lufuno musi ni thitshere, Ni sa lufuno musi ni khou shuma u kiḽina, ni sa lufuno musi ni khou shuma u gwa mavhiḓa, ni sa lufuno musi ni khou ita mushumo muṅwe na muṅwe. Ndi ngazwo Mudzimu o ri fha talente uri ri ite mishumo, ri shume ri ḓise lufuno shangoni. Ha ngo ri fha talente dza u tswa, ngauri tshi tswa ri vha ri khou vhaisa vhaṅwe vhathu ri sa ḓisa lufuno, ri vha ri sa mu represent, ri vha tshi khou representa zwiṅwevho zwine a si Mudzimu. Zwino musi vhone vhanese vha tshi khou sitela vhathu, vha tshi khou vhone vha khou vha nese uri vha sumbedze lufuno lwa Mudzimu kha vhathu. Zwino musi vhone vha tshi khou sitela vhathu, zwi a thoma u mangadza vhathu uri na mathina kani Mudzimu wa sita, ngori musi vhone vha tshi khou sitela vhathu vha khou amba uri Mudzimu wa sita, ngori vhone vha khou ḓa u representa Mudzimu. Ndi ngazwo Mudzimu a tshi lwa navho a tshi ndi tshivhi u sitela vhathu, ndi tshivhi u ita mushumo une sa vha talente yavho, ngori vha ita vha sa funi, vha tshi khou u ḓi kombetshedza vha sa fha vhathu tshumelo yavhuḓi. Musi vhone vha pholisa vha tshi khou dzhia tshotsho, nga iṅwe nḓila hune vha khou amba uri Mudzimu u dzhia tshotsho, ngori vhone vho ḓo representa Mudzimu afha shangoni. Zwone zwoṱhe zwine muthu muṅwe na muṅwe a khou zwi ita u vha a khou representa Mudzimu. That's why musi vhone vha tshi khou ita vhuvhi vha khou sumbedza vhathu uri mathina Mudzimu ndi muvhi, ngauri vhone vho ḓa u represent, vha muambasada wa Mudzimu, vha ḓa afha shangoni u representa Mudzimu. Zwino kha vha zwi ḓivhe uri zwoṱhe zwine vha vha khou zwi ita vha vha tshi khou representa Mudzimu. Ende musi vhone vha tshi khou sumbedza vhathu uri Mudzimu u a semana, ngori vhone vha khou semana, vha khou representa Mudzimu ngo semana, vha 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 tshi khou lwa na Mudzimu. That's why Mudzimu a tshi khou ri vhone vha khou ita tshivhi musi vha tshi sema vhaṅwe vhathu, ngori vha khou thoma u representa Mudzimu nga nḓila i si yone. Musi vhone vha tshi khou lugisa goloi ya muṅwe muthu, vha tswa dziphathi, vha dzhenisa dza kale, vha vhafha muṅwe, vha dzi rengisela muṅwe, vha vha khou representa Mudzimu nga nḓila i si yone, ngori zwi vho thoma u sumbedza vhaṅwe vhathu uri kani Mudzimu u a tswa. Musi vhone vha mubva, vha vha tshi khou representa Mudzimu nga nḓila i si yone, ngori vha vha khou sumbedza uri Mudzimu ndi mubva. Musi vhone vha mbava, vha khou sumbedza, vha khou vhudza vhathu uri Mudzimu ndi mbava. Ndi zwoṱhe zwine vhone vha khou zwi ita, vha vha khou vhudza vhathu uri Mudzimu o tou ralo. Musi vhone vha tshi khou tswa, musi vhone vha tshi khou vhulaya, vha khou sumbedza uri Mudzimu ndi muvhulayi. Musi vhone vha tshi khou lovha, vha khou sumbedza uri Mudzimu ndi muloi. Zwoṱhe zwine vha khou ita vhone vha muambasada wa Mudzimu, zwine vha khou ita vhone vha khou representa Mudzimu. Zwino kha vha litshe ita vhuthu vhuvhi, kha vha litshe u tswa, kha vha litshe ita mishumo talente yavho, kha vha litshe tshanḓa nguvhoni, ngauri zwoṱhe zwine vha khou zwi ita vha khou sumbedza, ndi zwine vha vha khou amba uri Mudzimu u zwenezwo. Zwino kha vha litshe u lwa na Mudzimu, kha vha tshile vhutshilo vhune ha ita uri vhune vha vha tshi khou ḓivha uri arali Mudzimu vha hone hafha shangoni a ḓa khou tshilisa zwezwo. Ngauri musi vhone vha tshi khou tshila vha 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 tshi khou representa Mudzimu, vha vha muambasada ane a vha khou zwi vhone vha tshi khou tswa, vha vha khou vhudza, vha khou amba uri Mudzimu ndi mbava. Musi vhone vha tshi khou lovha, vha khou amba uri Mudzimu ndi muloi. Musi vhone vha tshi khou via, vha khou amba uri Mudzimu ndi via vhathu. Musi vhone vha tshi khou funza tshikoloni, vha khou amba uri Mudzimu ndi thitshera u ḓisa nḓivho. Musi vhone vha pholisa, vha vha tshi khou sumbedza uri Mudzimu ndi mutsireledzi. Musi vhone vha nese, vha khou sumbedza uri Mudzimu ndi muongi. Mara vhone vha nese ḽine ḽa sitela vhathu, vha khou amba uri Mudzimu u a sita. Zwino kha vha zwi ḓivhe uri vhutshilo havho, kutshilele kwavho, vha vha khou representa Mudzimu. Vha sedze, vha ḓi vhudzise uri vhone vha muambasada wa hani, vha muambasada ane a khou fhulufhedzea, ane a khou ita zwine a khou lavhelelwa uri a ḓise zwone. Ngori muthu muṅwe na muṅwe sa muambasada wa Mudzimu u khou lavhelelwa uri a ḓise lufuno shangoni nga nḓila yo fhambananaho. Not vha ḓo sitela vhathu, vha ḓo kolela vhathu, vha ḓo tswela vhathu. Musi vhone vha tshi khou hola tshelede nnzhi yo no fhira vhaṅwe vhashumi, vha khou tswa, vha khou sumbedza uri Mudzimu ndi mbava. Zwino kha vha litshe u tswa, kha vha ṱanganedze uri Mudzimu u funa vhathu vhoṱhe, Mudzimu u khou ṱoḓa vhone vha tshi ḓisa lufuno. Arali vhone vha sa funi u hola tshelede ya ṱhukhu kha ya muṅwe, ndi ngani vha tshi fha muṅwe muthu tshelede ṱhukhu kha ya vhone, vha tshi holela muthu tshelede ṱhukhu kha ya vhone? Arali vhone vha sa ṱoḓi u tsweliwa, ndi ngani vhone vha tshi tswela muṅwe muthu? Arali vhone vha sa ṱoḓi u vhulaiwa, ndi ngani vha tshi vhulaya muṅwe muthu? Zwino kha vha vhe muambasada wavhuḓi, ane na musi arali a tshi khou recalliwa, a tshi khou humela shangoni ḽawe, a ṱanganedziwa. Hu na vhaṅwe ambasada vhane a vha South Africa a swika ḽi representa nga nḓila si yavhuḓi kha ḽiṅwe shango, hune na musi a tshi vho recalliwa a sa tendelwa no vhuya fhano, na musi a vhuya fhano a sa tendelwa no shuma ngori o ita mushumo u si wavhuḓi. Zwino na vhone vha ḓo dovha vha recalliwa vha kha vha kha Mudzimu, vha sumbedza, vha ima phanḓa vha sumbedza uri vhone vho representa Mudzimu nga nḓila ḓe musi vha fhano shangoni. Vho amba no vha sumbedza shango uri ndi Mudzimu ndi muvhi na kana ndi muvhuya. Zwino musi vha tshi khou tshila, kha vha zwi ḓivhe uri ḓuvha ḽi ḓo ḓa ḽine vha ḓo dovha vha humela hune vha bva hone, vha fhindula uri vhone vho representa Mudzimu nga nḓila ḓe musi vha shangoni.